Nosel kecil ini adalah alasan utama mengapa mesin diesel bisa bekerja. Namanya diesel injector. Berbeda dengan bensin, solar memiliki titik nyala yang jauh lebih tinggi. Ia tidak mudah terbakar hanya karena percikan api. Bahkan jika kamu menyalakan korek langsung di atas solar, hasilnya nyaris tidak ada reaksi. Tapi bukan berarti solar tidak bisa terbakar sama sekali. Hanya saja dibutuhkan suhu yang jauh lebih tinggi dari sekadar percikan. Disinilah peran injektor menjadi krusial. Saat piston memampatkan udara di dalam silinder, suhu ruang bakar melonjak drastis. Lalu injektor menyemprotkan solar dalam bentuk kabut halus bertekanan tinggi. Kabut ini langsung bercampur dengan udara panas dan secara spontan terbakar, menciptakan pembakaran yang kuat, efisien, dan cukup untuk menghidupkan mesin diesel.